Dans les profondes forêts du Poitou, Raymondin, un jeune chevalier et neveu du comte de Poitiers, vient régulièrement pratiquer la chasse avec ce dernier. Si la matinée débute paisiblement, elle tourne rapidement au cauchemar. Un gigantesque sanglier sort des fourrés, et en voulant transpercer la bête qui les chargeait, le jeune homme vient de tuer accidentellement son oncle. Comme inconscient de douleur, il laisse son cheval l'entraîner dans la forêt, jusqu'à la fontaine de soif, un endroit que l'on dit propice aux rencontres merveilleuses. Sa course désordonnée est arrêtée par une fée. C'est Mélusine, la fille de la fée Présine, reine d'Écosse. Elle a été éduquée en l'île d'Avalon par sa tante, Morgane. Elle promet à Raymondin de le sauver du sort fatal qui le menace. Épouse-moi, et je te ferai riche et célèbre, à condition de ne jamais chercher à me voir le samedi. La chose semble aisée, et il lui en fait le serment. Le jeune chevalier se retrouve donc rapidement à la tête d'un vaste domaine qui grandit de jour en jour, car la fée est une bâtisseuse. En une nuit, elle peut ériger des forteresses, et il ne lui faut guère plus de temps pour faire naître la ville de Lusignan, le château de Mervan, la tour de Vouvant ou celle de La Rochelle. Partout, ces constructions viennent fleurir le paysage et font d'eux les plus hauts et plus riches seigneurs du Poitou. La fée envoie aussi son époux en Bretagne pour récupérer l'héritage de son père. Bientôt on connaît en tout lieu les noms de Raymondin et Mélusine de Lusignan. 10 enfants naissent de leur union, qui tous auront des destinées remarquables. Les 8 premiers possèdent cependant tous une tare physique, un œil rouge, une oreille plus grande que l'autre, un seul œil, ou même une patte de lion sur la joue. Le plus célèbre d'entre eux, Geoffroy la Grande-Dent, célèbre entre tous ses frères pour sa force et sa violence, est affligé, lui, d'une défense de sanglier pointant hors de sa bouche. Des années heureuses s'écoulent, mais tant de bonheur provoque la jalousie du frère de Raymondin, qui le pousse à transgresser l'interdit. Que peut-il bien se passer, tous les samedis, derrière la porte où se cache Mélusine? Raymondin décide alors d'épier son épouse. À travers un trou dans la porte, il la découvre dans son bain, affligée d'une monstrueuse queue de serpent. Stupéfait, il garde le secret de sa trahison. Son silence sauve Mélusine. La fée est en effet victime d'une terrible malédiction que lui a infligée sa mère. Tous les samedis, elle se transforme en serpent de la taille jusqu'aux pieds. Pour connaître une vie et une mort humaine, Mélusine devra épouser un homme qui accepte de ne jamais chercher à la voir le samedi. Si le secret est découvert, il devra surtout ne jamais être révélé. Dans le cas contraire, Mélusine vivra éternellement sous la forme d'un dragon, et la fortune qu'elle aura apportée à son mari se perdra en quelques générations. La trahison restant secrète, les années passent et les princes s'illustrent par des exploits démesurés. Cependant, l'un des exploits de Geoffroy ne brille pas par sa grandeur, mais par sa cruauté. Il incendie l'abbaye de Maillezais, tuant ainsi une centaine de moines et parmi eux l'un de ses frères. Accablé par le chagrin, rongé par le secret, Raymondin proclame devant toute sa cour que Mélusine est responsable de ce malheur et de toutes les étrangetés de leur fils. Il la traite de très fausse serpente. Ces mots sont d'une importance capitale. Il a rompu le pacte avec la fée, et la malédiction s'abat aussitôt sur Mélusine. Elle pousse un cri effroyable et se transforme en dragon. Jaillissent sa monstrueuse queue de serpent et ses ailes griffues, avant qu'elle ne s'envole par la fenêtre, inconsolable. La prédiction de Mélusine s'est accomplie. La lignée entière a fini par s'éteindre, et jusqu'à la fin des Lusignans, Mélusine est venue annoncer le trépas de ses membres, en lançant un hurlement du haut des tours qu'elle avait construites. On dit que parfois encore, on peut entendre ces lamentations briser le silence nocturne des terres du Poitou.